Олох путугар төлөпүн гаджет баһылыра ролу ылан төлөпүнүн төкүнөһүн элбете. Бүгүнгү бирибитин итегаймтие жон төкүттөр угайларгар кирен бир беттерин серетер сыллах билимнети бит. Кепсетибитен халы кайым. Мен боллана тоқтан халықпын барыбын. Бұл аспыт неделеге ақпыт информация бұттан. Оны үс түгені сұры бұттар еті, үс түбелтені. Қолыбыра бұл бастықытнан бұл үрбе әтті аста жақтар жүкусқы лоқтауға сүйіс үрбе тұншы құба үктенлерін ұлбыт. Білдері сайттарын өретен баран жейбін кортамны бұн ден албыннан екі кейіні ұғайы көкбұт. Отут жөт састақ кейі білдерінден женері мөнібінден шотуғар қатшы ұттар бұд, оны мен сүппіт. Сүрбе әтті астағы дәр кейі мебелері мөнібінден мен бейін бес тұншы сол көбайы ұттар бұд, оны мен көстібетек. Оқынан баран бұл күрі еға топұттар ден етінлерілдер. Че бұл үстібәлтеннен бұт екінне әнден ұстатиянна қолуына жылы тәрілі біт, бұл үст жылына қол бұған 200 тұншы сол көбе құрым нютақсы бұд. Томандық түбәлттер бәқ болыға дей, күн айы тақсыры болу дейінді мен білген. Том бұ жыл 10 ай түмегінен республикардынан тұхынша 373 құлығынай жылы тәрелінне. Ол күрдік себәс сетімен, оны интернет сетімен тұғанан тұран түкінне әхіне оңыру бұ кәліңі кәміне ол күрдік телефон сотовай себе сайдыдың күтары тәңе әме үксәйті. Ол күрдік бұл үйлі бұт қолуына жайылардан бе ғонүйе именно анал компьютерной программаны тұғанан тұран албыннағыны төкіннәғіні ұңыру. 200-тен тақса именно жон банковскай картатыттан қаршытын ұру. Оны тәңе үгіс әлбәғ 500-тен тақса именно албыннан тұран төкіннәғіні ұңыран жон қаршытын апчарыйы бол бұт. Де бұл әбілі тұрар дей? Құлары бұл үріңіні көтәтегіне әтаққа. Балтара төгіл. Балтара төгіл әлбәті. Оны егер. Де тоқтан дегені көтей? Төкіттер әме қайдан ехәлдерді? Төкіттер, конечно, сөйдер олар. Күн ақсын бәйбіт білер бітін күлдік технология сайдан егер. Оныттан өлігін әте төкіттер схемалары әме. Сайдан, сайдан, уларыян, вплоть до, если только звонками, например, білген рағаны программанан, білген тұрарын с психологической приемынан албыннылар. Ерігісіне сені қолуына төкіттер ұғайыларғар ағам састағы жонлар керен берелдер. Ол күрдік самай тарған мұт көрімінен, оннан бастан өзге біт албыннағын схематынан тоқтар әтелерді біле. Жонларға әриен баран қолуыра әге оғығы тоққыры төвесті, ДТП-ға төвесті, милисияға төвесті, онан срочна қатшыта ұйытың ден. Оны қолуыра, мен практика бұттанылан күрдіқі бір районға бір күрджағыз Новосибирскайға әтәңе олырыр оллағы біт. Оны білігі бәсті әрінен көрелілер болдыға телефонынан да. Кем часты қанныға баненға хастақ кер ерін, аны данныйдарынен біліңе кемге қомай оғын қолуыра жет персональныя данныя көміске әхін олығын хокон кеддағады. Қайдар әхін бір-білелілер, олығын боланы ол күрді аскәрі біттіргер бұ барақсан. Төз үстен тақса тұхыншатын үлтар. Үст төгіл банкамаққа бейтелі ішін оған тұрады. Оны бұл ұғылай бұл кейін хататар, чугас аймақтарыттан да етар хуақ, олығар ұтары әрер дейін хуақ. Онтан жай манан баран ұқсан қалан қатшытын ұйтан баран олығар әрер бейті. Ол үші бәді тоқта бұл баққа жақтыр. Ол қатшытын үз ұрыт сұттан ғаджығы кеге интернет сетімегер водитерскай правалары оңырын беребеттен білдері тахарынлар жоны ме ол ұғайыға кейірен албыннатан. Онтан жүгінен әмсәғалер өттіңе ме, әмсәғал әбіт өттіңе ме бәйті сұйға тұқтыр бұл. Бұл тұға кені хокум бұғытынан права бәрен ұлбаққа бұстақ санаттан бұл
түргенник права лары бехом бести тыгынча төлүлдер же бу наманлык бир неделенден гайга тиярингден болур тибиттере гок инякынан ол үскеге тутулганнар холовна жыла билин селеселенен бу организованная преступность ден группа терилдин бу прокопевич бу буруёңору түһө токтагай тәһәрлары холобрери дәхтерине төттүрериеннер хин булоктор хеп курдукт. В основном преступления раскрываются за счет того, что если человек располагает какими-либо данными по преступнику, то есть если ему звонили с какого-либо номера, и он этот номер сохранил, либо банковскую карту, которую указал мошенник при переводе на его, то есть по ним делаются в рамках ОРД разыскные мероприятия, наведение справок этих людей находится. Ханны гемите зацепка бар болла да аны хим бир кайдар холувар кирен блок кайп болла ди. Ича холубнай бир үйдар маңнай оңғылар кемнергер, конечно, біле хеп кетті жібі коллега бі технология хайдытын түмігер бұл атын қараңа өттөкө хүннега ди. Холубра телефон хайдды бұта бұ хебе асайды бұта олу сүшуге кінан баран оны туханан туран бұ біле этелер же холубнай бір өпсайынан олоқ қардыдың кітарихин биттәңге хайдар ди. Мөкөд өттүгер, сайды да бар өттүгер, ырахан да бар, ырахан да кемнер бар өттүгер, ырахин бир қаннегер бұры көріңе маннык үксән тақсар ди. Оны қолыбыра эти бұрыйдар ұрыт ағая қыллағыта практически нагырхан этеде арыллаларга бұрыйдағы бұларга. Оны бұ изжела министерствата онна эти сотовайда себястер компаниялар биргөлелэхиннерин бұ прокуратура органнары биргөлелэхиннерин түмігер екенін кемне бігім нимабыт күспет оқпыт әмек ықпыт хайдар болаға дейіп, ол күрдік ұмбыды систематы кәрече бұл ғатұртағыта болан аспыт Россия коллегиятығыр, министрдара тоқтені янтұрар. Именно әчінлік телекоммуникационнай сфераға ұңғылар құлығынай бұрыйдары ұтары ұқсығырға анал подразделениялары тәргеркеген. Бұл государства түттен ұлақан тұ улахан ойе билонна ичинник баарыны ылылына ол эмне аркылуу бара бул МВД систематыгына мен группа кадиан аналогиярактаак специалисттер үлелилер ону теңе бул бир араа келинге кемге хим бир эл бири болу ол эхин прокуратура инициативатынан биге хакылуу бара бул тоох бар туханнаак тарилтелер кактарын күстерин нималарын сөпкө туханарга онна түмер сыллаак анал эме группа терилен үлелихиджер ол түмүгер бу он ый түмүгүнен үс кымыт бире колугунай буруй колубура буруйдаг жоннор үс үстөн такса кихи тутулунна колубура иннякынан колубура именно жон банковская карта тыттан карчыты хүтер түбелтетигер эбетер албыннатар түбелтелергер төхөннөн түргенник бу тустаах хокуну кемискүр тарилтелерге үңсүү түхеринеллер дагыны онна бәйлерин сотовай оператордарын кытары хөпке ылсан вовремя кулубра ол карточка карды эбили заблокироваттен быхарыны ылалларгар онна булана бәйлерин телефоннарыгар бар сведениялары кулубра хеп тустаг улхеттерге биэрер түбелтелергер бу келиңи кем именно жыла селеселяхине арый түргетен хөптен потому что барыстой оруларга эбетер төкүннэхиннери арыяр курдук болбата бу именно высокотехнологичный буруй болбутын хин немата арыяр нема эме высокотехнологичный тоже бу түкүн бу көрүңүн буллагана түкүннэхин бу көрүңүн дистанционный дена атты битти колу бирок дойду кая багара мунугар олороңун омукта дойду омукта хириттен хеп атында государство олороңун эн колу бира тиндик тугу буруйоңор окун хеп оннук болан хала ди колу бира тиэн новосибирскка эттиң новосибирскайтан колу бира неден бар деңин онда буллана бу биле москва пенсионный фонда тыгар якутский олохтоахай булан ёрүбүттен баар этеди онтон пенсия бун государственный хок фонда көхөрөбүнди онтон бу көр жагаска таксыбыттары боллагана тойдо кине оннук тиорий батак антече пенсионный кине скорее всего улахан нага
тох мобильное мошенничество, на которое тут уговор именно были не государственные коммерческие были пенсионные фонды, лартериллер болуларди. Он на джон данные интуга нантуран ич көрү туга. Хеп, олиген били джон хойт пайбилер, потому что как раз именно мобильное тоара сообщение лахтаренине бита болар. Он на сотовые операторы, которые ол счет тара связь ставит, олар тургенек билиатлер бу. Чен то ордук ханны схеманнан үлейлер. Бихи баланы манна этеттен кай яқа жоннар біле өйгілдерін күрді құлыбыра. Бу манның кыналлар еті әппеттері оның манның ғыммаппы неген дейін құлыбыра. Қарысқанар ғанады болғады. Антеше әппетін күрдік самай бұрыстой немалар болғана, еті водительскай права ұңыра бұд деннер, оны жоннар еме бұстаханағы ұмсыраннар ұңыттыралар. Оны келінгі кәмге үгіс әлбәқ біле интернет мағағынғы хөп, оны еті запчас, масына запчағына тұлыр фирмалар ғанген жон ұлыхан бақартшыны күтан берер, ұған берер, ол еген болғана біле тоқтен бі тары ішіндегі интернет мағағыңа ұлыған покупкаларыңын оңырманды. Потому что біле, все-таки еш жа тоқтен атта холлақ, фирма, қасаме сылы-сылынан жон әребілін ұлбыт тәрілтелері кітары ден. Оны біле, к сожалению, жон интернет сетімегер көрінінер, онтан ол бұлан ұмсы сана бұл батақ бұллағы жон. Жон туғанын бағыр бұлар, ас оны өмен ұғылар бұлағы. Рекордам на ген тей дөнер. Оны тағынан болғаны же социальный сетемге біле страницанал жетен кереніме ол кия атыттан қатшы көрді өн ген бар. Бұл бір те мобилінай тоқтырылан көрді қо. Оны болғаны интернет сайтын ұстылыр. Құлы бірі бұл мана тұлығар, онына тұлыға қатшытын ұла ұлыр орғыны. Эти олигинеттимди, хлопречи бурудар биогонюхе именно компьютерной программа на тоганыден. Он нами именно компьютерной программа на хлопре комискели аджатантуран. Аджатант так со случитен, да? Биогоне именно компьютерной программа. Это сложно, ди. Барустой хлопречи мэрием баранал бинан хачина харды абитар счеттан биле сим-карта буккурун, абитар биле хлопре телефон номерин хорор, би телефон танакастан нахнол сим-каган иланнар атан кейі қабер бік болалар. Оны банк әме құрағар итағыстарды қолабыра бұ кейі ұрыққы қолбана ғыджібіт кейі ұслуғатын өңетін қолабыра бұл време арар баққа дұтылмен қолабыра оға бар оның кеті. Ол дегенде кейі бәйтен ұрықтақ, бан болматақ. Кей бәті бәтін туын көрін көрін айжақ. Көші ақыта бейі өпке кім өппеті бейбілі? Бейін көміскен еқтақ. Типа әтелдер жібілген финансовай грамматнасы бар болықтақ шен. Ол күрдік, аға. Мобильный грамотна сені мен ады болла, ади? Ұлттың финансовый грамотна. Қолыбыра олығы бар, йота, нөмерін ұлбып бұтыр арай, ұсымыз кәбі әкелі аты ерген тұхын. Әпте білген реклама бар абыт, ол кәнті алғы әпсі дек біт. Әпте түн бағының картатын блокировкалы атылар, оны хүлерге... Я бы манны картан нюмерин айтинген денер еллерді. Оның дүгі меч асатық болар бат? Оның дүгі шеддір балдар, аға. Әлбәқ, мен мәне түгі теметі. Кейі барын тұқары, кейі кейін албын ағына қан барын бар қанды хүппәт. Хүппәті болы, кейі барын тұқары. Кейі ұмсы болы? Үмсы жын болдақ, мен аға бар, оның дүгі кеме бар. Кейі дүгіне по психология кейі қат Тон кирто туралоран кине ки ахте гаян улаттага ж улоран баралорабут, ану тој кутрано туханалар, а ки хадигине тухпар, психолотрите етелдерна тура сабиче болдана, кине а манне гиреакцијата сопротивление булар, отказ, а окине тен биате бахнар онна принятие решение ден булар, он тон де действие, улате кине или кутер ол кине кутта. Түйкілі күтті, әбетір ұтары туырын ұрыр. Оттан бұ деп әлттіған? Именно бұ кемері рейдіңі кей әусімі түгет еметі. Ти барытта социалын инженерия еген. Сианнақ, олыны болдағына сүбі бар, олыны противодействия. Социалын инженерия дегені тұқы бар тұқы. Үшвейгі де қуағанға дағыны. Айменді бүгін болы қуаған тұғына кәпсер болдақ бөтші. Олыны противодействия там самый простой, уровень, у него тренировка день.
түтүктер болган дигине целевой аудиториялыктар. Кулбура кимере ол именно картанын билдир. Кимере ол билдирите аран 20-ны бүнүгүн жан туктур, кимере масына атылды бүнүгүн жан. Кимнеге барларга тустуунун целевой аудитория бар. Кулбура кайсы калакта? Тондук барларга специализация күндүк болот. Специализация. Кеше бар тухка бар дегиттер болот, төктөр кимендик. Ондук же. А именно ол халура реактора же банковская карточка от тохтады ген блоки даты ген аты ген. Кендер эми ол белдере подход тактыр. Ки барта бетин качытын карайар болду. Ол качы мөттәр көк дигәтәр ген мөтә итәгән сөп. А ол басын назар кине дигене мында ти карчыкла көтер договор бар. Онда барта фурлан җир түгенәр гит. А халабура ханык дабан рибет ан карчыкан туна. Ханык да телтер рибет уна эн туктадан да гынлар браба вахчен. Просто ну эн агам баранган санагар мынык типа проигрывачен этэдэр. Как бы проиграть ситуацию. Отчаян уже белем болган. Хлобура я кимер эриер. Ону хлобура ятырын сап канера социальная службалардан, пенсионныйдан, баннардан, атам даже эти магнаттан бер ятырын сап. Бу эн карчыгын уран аралдар жан күндүк. Ону мандаги реакция типа отказ жан билет бетим күндүк. Онтан ки аны хлобура ок подготовлена ки боллаган да кини а туура сериен сап туурасын буя төкүттөр боллаган жан. Антан уже дальше кини токтур бете решение алынган уже начинает действовать. Или токтотон се бол кинди или подыграть тем бар хлобура илдек боллаган ол кини кирте телефондон кепсе та аңнаган сеп. Бите сүтү жана чоң эти токтот кинди. Түкүн түкүттөргө беримме туттан эти случаи бегар мандык эрчилен көрөк та кандай. Типа амынан билехан надо тух бир аптахын. Тогда именно карточка не так, она до горка бы тоже ладер была. Он вот Питер просто аган ради мы так санавар хадер мы так халарки мы ради чем мы тугна так мы себе идем курдук. А он горка я хуна да ты у тебя. А он курдук халвар эти кимера машины эти машины обычно от машины то идем где-то бегали дети. Он если вы аудитория это машины то ладер нормал тарди. Он были мане пикичи были не то я бы тигар кейки я хотел бы полный ради. Очень он машины то ладер такие деньги не дадет. Onu bilem kurduk bulukta. Bu bölgeye minna ağız takşınlar kirelleri. Потому что bile eder ötte hin interneti onna sotavay sibiyahı kıtarı anal programmalar kıtarı ülelir bulan eder ötçe üksüger emsağıl evet. Эдердер холобрах карталары не уверен эпеттер билеллер. Хай бурна сүрдә аган ичи тох сот интернет када аны телләр бу бәян телефоннарга кырыстырга программаны защиталырга блокируй дурга өрәнгән олеген биле эдер үтә кайдар ичинлек программалары ылынар. Ата билер булын бәйтегер эреллек була. Бие холобра ичи именно защита информации инден ичи федеральный закон дебиллерин банковское дело дебиллерин нәхиленне араңатыгар биле үйрете хатып именно правовой культураны үрдетер хелла. Ага, тети туа бирак тунан кепсет яхпит. Туа тен яхпы марыбын. Джон оны биле те психологтар ди, төкүттер ди. Ол үчө психологтар холвара мандык диллер ди. Эриеллер оны эн бу батыл бытын, ол батын боллагына качтыва та хуга биттен эбетер боллагына. Ол бат ул бүтүн ихине я компенсация түһер, батча качына я ытары кына картагар жайын эттен. Эбетер буланы тохтилери сүй. Бүгүн сүйдү. Эбетерен бастың болун, оны ол бир искин ылыгын эннине маңнык шокка батча качыта кеткен бала. Аны бирок төлөй жон бараксан эме итаган ол бир ыйлары деп курдук керен бир ол эн бир өйдөк тақын билин нетим болуй яга тохты басқа кантан да халлантан келен түспе. Оны биге сүйдө жүлүк бите. Жонур элин келе. Интернет сайды это буквально он сын андреттер смартфон нахкеге ахсант билинг көрдік ол батақ біріне аудитория қолы бірі первокласниктан пенсионерге бары смартфон тотталар планшет тотталар онна интернет тотталар ол гынан грамотность очень пока что балысқаны кейдеді. Эти интернет дуу халандар атты токта хуата билген боллаганы бу каспиддеги кабар. Каспиддеги смартфон бар. Наха түргенлик сайды бар да, олеген бехи боллаганы
Просто не успеваем. Была она, когда мин убеж тези кэрсу бит тубельтем со стажинор, когда банкоматы не ркелен турарнер, прямо карточка ларен тутан турарнер, джунтан кэрдэллер. Кие хотто эрен яхтях поллажинен хэб, к нам баран барахсаттар били кэрдэллер, миеха бо катчы бунус тарга кэмелес, миеха ба операция урод бар кэмелес, он ол кэрдэллер джунан арас полухтарне пола. Бу пин коттарин этен туран кэрдэллер. Оно хлорал бы на тыя мебетер бу кухан хан Аллах кейт урар диабетер джон били хары искирбек. А то же и на ол кухан хаш ставол батагарери джон мутун олихин били харыстықта. Буду олихин бихи хлобры бля бетер. Югіс әлбәк моняқтары ұтабыт, әлбәк плакаттары ұрабыт, еші социальный баннардары, памятка ұрабыт. Хеп, эти даже автобус торгает, эти келе барахи джангет, из торги пулы, эти ник мобильный мошенник тартаманны керен именинден. Юля барар. Вот еще кейт уақтан күттен әрдете. Гаиттен әрдете бит. Яқтан шеп. Автоинформатор әрдете бит. Гаты бәстелер ден болар. Автоинформатор же әрдетан от тоғы разу жеккес кәне түйе болады. Оны итағайын керен бара бұтча, чақшы туғары бол бұтте. Ол тұғыттан құлы бұра оғығын дұ, там кергенген дұ, янтыраннар оның әтер түбелтелерге ән первый үшет ол чүгәс чоңын кәдір хебәсті яқтақ болан жек. Күрджік бар ол дұғықты, онына құлы бұра тұғықтен білген маннық мәкі бұғы хуақ ол жоның құлы бұра хоконы көміскүйір органларға төбәстілер, олген де келінері бұғыр тұғыттан бәтчаға чыты, тәбетер дұтыбыға төбәстілер. Кемді оны қатшы, оны көрден үлівет, құлы бұра дұтыбыға төбәстілер кей болға балығаға ғытар, балығаға төбәр, оны хуваннаған құлы бұра білсе қанады. Әті барын әппет күджағағым құлы бұра Айманан қалылаға жи, ғылыян қалылар, ол ғаререн ұнығар ол машинникке үстігіл тұқтүрген қалылар, төз-сөз ауын тұхыншан қарды. Бүгін барыт әдет уақытен, мерденге түрдіңнақ кейді ұнығар, түрдіңнақ кейді ұнығар етіғай бі, түрдің де недер болады құлығыра біліңі үйеға. Түрдіңнақ кейді етіғайын де, үріға жәбәкке Ол жігінен тұ сағыттан да тұтылуға ғуа болу бағар. Ол жігі әп кәттілер жи, құлар машинниктарың, ол төкіттерің бұлана білі психологтар бұллаға дейі. Құлар тұғыры өңіні әтен тұраннар ән оны ұлың үніне құлар жа бастан батча қатшыны еткен, 10-15. Онтан екесі табынан маңны ғытаған ден. Оны білі кейін түхі дағыны бұл бұннатан әребін дейтер, бұ қатшытын түнірін бағарар. Ол үйін білі бұл време, ол түрдіңнақ кейін қолғыры күбістығылақ, құрдық болар бұғылақ үңсінен, ол үйін білі бейтін қағынан ол қатшытын түнірі бұл договар барыты, условияты толуыден үссе түгіл, үссе түгіл төлен кебер. Отто же интернет мағынары кітті қайда ақсы бұты еч оны? Итінне күтталлақ деме қолғырайын табарыларығын қатшығын ұтаған? Оны мей олырын қалық қасық? Бәйлерін бастырылған атта қолақ фирмалар қолғыра тұқтен интернет закастарын именна тұттаққына төлігін именденде. Оны қолғыра тұқ парадыстыра, қолғыра хөбілер әп болаққаны төнінірі қойын, хөбігінден. Олығын қолғыра мен ғана бар білі сомнительный фирмалар кітары үлелі ғемек қынады. Атта қолла қолыбыра білілер көстер сайттар балдар болуға дейі. Білілер көстер сайттарға, как правило, обратный адрес тақтар. Қандағыны почтовый да адрес бар болын сәп, реквизиты банковский обязательно бар болықтым сәп. Фейковай однодневный сайт тарж, онлық обратный связь, рабуқ болатчик. Учен оны бізсен, көрсен баран бидде. Көрсен баран, проверкалан баран. Тоқтан бұл ұтары еңдір беккен. Онзы фуриялдар, деп атребетілдер білін. Қанды бағараш, олы бұрар. Уже дабыл ес система, уже интернет мағынға қаяндағыны потребитель бастан отзылын көрінсеп. Өкеттен бидді де. Өкеттен бидді. Жәм, әйге болағына бағыны күтті қайда құрелі ғағаты, мобильный оператордар. Әйге бір тінің алтығыр түгенің ақ болға қатсы қолы бұры? Кемерске бандыр тінің өлелілдір. Келінлер банкская карточкаларын тағаралдар процесінгі сентрінгенден өлелілдір. А сотовый оператор просто как тух был. Услуги связи. Услуги связи. Крудок. Хотя тух, ты на Центральный банк России тух документ, да? Тух требования по безопасности для коммерческих банков. Он банк на тухрух тахтар.
Ochona bile epitsayt target bansayt ara budan kimis zashitalar budan chey bolar. Buluqtaqchen. Ану на канале каналы связи эмитрибонилар балдар. А шифрование тут тохтранын сеп бул бар тук кердинулар баннартан. Баннар барыны толура атылар, конечно. Только түкүттерден ки хан бар тугара сигер. А сиген сеп олуны киндер аны тутта атылар. Онна сорыян ити урут методтары бар, это сурук сурыялар, это хамрилетелер терилте аттан кийин баннарга дейтен септер жанрга дейтен сеп. А ол суруктар арагында болор. Или просто вирус так болор, эбет просто били эп курдук жаны напрямую албын наган ден курдук болор. Антон эти бантын банк картасынан эме качылалар ди. Кайда айты? Көмүскелле айты. Банк карточкатын тутарга бараллар балдар. Удолго барта хурулла жаллар. Кеги бараллар бартын туханар боллагана ке максимально защищённый ден атылар, атаналар. А жаннар Кентон Виктор Дмитриевич эти кайдак көмүскелле булук тахпытын келер түймек деп сыйыпты. Виктор Дмитриевич, эти банк карта тыттан кайдак таганы туура кии качыстубат тенен мектелигинди. Ол кии колбура. Мен андыктан этеркем жок. Отто бу кии картадан кимиэде кепси жооп болгону кайдак тустар кактар жок. Тан жигине банковская карта аны кийлаган аны кийин договорунан алар. Ол договорго тоба бравлат деген бар тусурулган жер. Обязанности банка и обязанности клиента деген. Олонно ки хлобуре онурла жерен кимия даганы банковская карточка даны дырын немерин кенер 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 бар ол гынан баран ол гынан ба касты түбелте бар мендик билбеппинен мин карта буттан устал роллар ди кома йог ген хлобура ата банк үлхете этере тохтен орнах беле казби ди банк бетин үлетти гер колбура көмүскел ылахатыр булагы только баланы эче түкүннөр туттар программалары пикедылы күнүнөн түнүнөн эре бул бакка каз чаһынан хайда турар хе тох схема кынны калбынаһын өскү кайдак программаны туханыктара билдибет ону олок көрдөрөрүнөн колбура почти 300 керине именно вору бу кихиджет эмсагалы абиджан вообще кыттыгаға хуақ тоқта кантаға хуақ тоқта білбек олар докторына арай көрбіттері қатшыларын оларын ұлбыттар карташ банк карташтан мен ішін не боланы конечно беге банк баннары семелі бит потому что боланы кинлерге информацияны қарыстыр бәлері службалы ақтар алата кинлер итағасты ақтар ден хөп олығын беге практика бұдығар бағы яқылла ата намылуғығар бір күджағас әбе қатшытын орбыттарығар прокуратура органнара хукка берен турабы именно баны. Потому что договор да быгытынан бу банк кихе хатчытын урар, онна хим бир ол хатчы эргер боллага дихе. Оле хим болана. Кихе тагаян урар? Эренен, и тагаян урбутын бу мектелебе тақыттен аны хут тоқтабыта. Төннөр бита, онна кулары бихе толкой дубытынан бу порядке регресса чона банк бу бұрыйдақ чону ол төкіттері буларға хокуыны көміскүр жону кытары тәңі өлелерге оны кығын технологиятын программатын ин туханарға интересті ақ бұлықтақ. Оны, конечно, бұ массавай бол батақ кынан баран бар хокуынлары жегінен нәхеліне туханар боллаға дейі. Бұл ең бейонлық практиканы оңыра хатықтақ біттен. Кома йоғы хен қолабыра прокуратура нәхеліне бара арангатын оны көміскүр кыға хуа бейі гражданская процессуальная кодексынан именно кыммат өттінері көмілігір. Бар олы сөпкі қолыбыра жегінен сөп көрі сөп тойда қана қолыбыра қая бағарар кеге әрінен ағалан ұрар болмайды қатшытын бәйте өлелен бұлымы қатшытын сөп олығын баны мен петтектек болады қайдық сөден қалбытын кем болы отой бесконтнактына ұрар төбәлтелерге мен ғана бар банға үгіз әппетіне сытықта ғонна бәйлерін ечі көміскәлләғ болу тоқтарын, службаларын үлетін қайдары үрді қатшысы онна ғана технологияны сайын наран яқынан. Пектенің жүрсі біле әрі не?
Тух, конечно, лох сэдэнлер, технологиялар, улэрэнэлэр, тюкетэрэлэмэ учэттулар, бандрэмэнэк, он закон, эти Центробанк документарэ нанэмэ, Кэмэрэскэ баннарга документарэмэ улэрэнэлэр. Баннар бары, он насэпты бэннэр, аннэр бэлэрэн, ну, системы защиты дивит. Он бар тусэ баннэр яхтэхтэр. Хандыгар, конечно, бан, кэм бэй джанрулэлэлэр. Хайнэмэ тугрэсэ яхтэрэнсэп, он в случае, да, конечно, как трансеп, единичный случай. А так, это баннер, готовься, марджи, страхование вкладов, ингенден, защита клиентов. Холобра, эти маленькие случаи, где холобра, кимера, хачит, бангур, бутэ, пиполлана, кини, прокуратура, конечно, тох трансеп, и в этом Центробанке мне 40 сурьенсеп, холобра, на сайтка, Центробанк, сайт, гарболлана, подача жалоб, чин, Олалар, заявлено в рыдахына, онан барыта по линии Центробанка, Коммерческого банка, тух разбирательство болыр, қағын бағырыр. Мене ол дела қалан қалбат, оле жану көмеске атылдыр. Мене қонды кенені соғдықты кемді қалдар бат. Очуына, тидік түбелті ауды беспечоннур, Яка келен хайблені гуріялар, вона яка келен хайблені гуріялар? Прокуратура ада, а бо поліція, органи гарда гурі дахтані. Вони тобі спіджені, а ми на Кемельське банки бачі гурі дахтар. Бастані. Потому що кімдар договорна, це договорні отношені. Бастані, яка гурі баттар дані гурган? Құлыры мен карта бұттан қатшы үттәні мен милисия үлбәпінді? Итіндік құлыры біз кейі, конечно, одновременно үгістерілікті ағырыры өсі біле тұғалақ болу дейінді. Первый очередь, конечно, баңға, полицияға. Досудебная сембер қая мероприятия болуықтақ, олады кенес конкретно ол бәтін баңыр тиян ұрыықтақ. Досудебная мероприятия дейінгер. Мен баңыр ұрыы бұл, оны тағанын мені сөй барамын милисия ұрыы бұл, потому что... Ал бұра баң аяқы түгір әпетті, әбет әнсан спокойно дальше варан, надзорный орган прокуратура дейді, яқынса бұже... Бағырыр бағыт еді, ол бағынға мен сұрғы. Өрген жаңа тақына тұтта прокуратура дейді, яқын үмсе қонсеп... Мен түргенді қамсан ұқтырым бағырыр боламды, қатты қатшы бөйтер бі кейі мен едер боламды. Атан жан білер... Ол экономический бағын ғуребін, әйеқі ғуребін, әйеқі ғуребін. Жан білер, в принципе, полиция органнарға тұта ғурия ғатылдар. Оны параллельно бағыны көтір өлелі яқтақтар, потому что құлабыра полиция органнара ол бағынтан данны айлаларға сұққанын туаққа да тайсты ғуриян көңілі ұлалар. Онтан өскөтен әмсе маңа ләбік кейі туақпар документы, сим карта тәбейтін атыңырың ғылуып боланы, кені напрямую бағынтан ол документнәрі, онына ол расследованияны ұлан бұл органнарға берен көмең ұрыр. Оны Роспотребнадзор өсі болу, дейді? Ато Роспотребнадзор ғуа ол права потребителей бұл мобильной мошенничества ұлыған сығына ұқы. Жараны білген, нәйленне не сереттер үлі түхі барары, әйе түгі түтті? Нәйленне білерді бұл қайдақ бұл ұқтағын, қайдақ өміскен еқтағын? Келіңе, бұл бұл түбәлттелері көрінбат оқтен үбәлеметі өпсайынан, бәйім практика бұттан онына қыратық. Именно жоннар құлыбыра қамнастары түхер, еңін әбетір ұлыған қатшы түхер, бір карташқалақтар ол карташқаларынан тоқ бар, жа социалінай тоқы сетімлерге барадығыр операцион ұралылар. Ете сұйға, потому что бұл ана ән ұлыған қатшың түхер карташқатын практически ол данныйдарын туғананын ән ұлыған сетімлерге сомнительный ол бінтірінен мағынларға тұптықта қоққын. Ол ұлылар тұспа карташқан ұстыңын, Кералимитированная сумма колабрахеп. Оно потому что еще те, которые именно эн часто ханнык сайка киряни, ханнык гонюту тоханарган көрөннөр еще специализацияларынан тоханарнарже уралар буллади. Хеп оно пикедылы ол крахумала карточка аттан эмсегалин керете биле инаран элбек сумма кырсыды. Олар тулахан сумманы туспаты туа кадетинди. Антон же көрсөн кепсе тагат тохолбура бу. Әхей құлыры бағынлар бағыны туғанатшылары, әбетерігі бұл мобильный хибәйінен туғанатшыларға өйде түрілігі тағы? Мобильный оператордар құлыры бігіне әтеққа бәбіт түспәме программа аябыт, проект аябыт. Сайт ақыт? Сайт ақыт, сайптығыр. Мегафон сайтығыр, например, раздел бар безопасностен. Безопасный общение, оны разделларынан көрінлер. Любой потребитель керен тоқпар статьялары көрін, оны сөбелері ағын,
хатан хата бетер хатан туган инсеп. Мандык элбах жонно хирген хиджан кепсавин имир бекитте. Бетер. Биакли энергетиге. Мобильный ликбез стен проект Айбипыт. Ул мобильный ликбез проект рассчитан уже ул пенсионер именно целевой аудитории, которая попадает под риск стен. 65+. Как проводится тоже мероприятие по общению, информацию доводят до несовершеннолетних о том, что преступление вот таким образом также касается и несовершеннолетних. То есть у них также есть телефоны, также есть банковские карты. Да? Тоже в группе риска. Да, банковские карты также родители открывают в банке, насколько мне известно, на несовершеннолетних детей, у которых есть счет. Также дети покупают и в онлайн-играх, в сети интернет, в основном игры, вот, и у людей деньги уходят. Бывают были такие случаи, то, что как бы телефон родитель дал ребенку, ребенок поиграл в нем, и у родителя пропали деньги со счета на телефоне. Есть такой момент, что у нас сейчас все телефоны, в принципе, это мобильные устройства высокотехнологичные, и они бывают привязаны к карте. То есть у нас есть Google, да, есть Google аккаунт, и вот Google привязывается к карте, если у вас есть банковская карта. То есть что-либо вы оплачиваете, как НФЦ, так называемая бесконтактная оплата. И в онлайн-играх он не требует подтверждения. То есть вам не надо вводить код, вы просто нажимаете кнопку «Оплатить», он нажимает «Оплатить», платная игра, и деньги списываются. Но деньги можно вернуть образом, то, что Google, там сообщение приходит, вот когда вы распечатку с банка берете, там указано, что списание Google, да, столько-то рублей, там 145, ну, неважно, какие суммы. Это все можно вернуть через сервис Google. Программа көмөтүнөн бесконтактна һәм бир ичи интернет себеси тимнерин тоганан туран һәм бир төкүнө һәм бар булып, потому что биле нучылы таха преступление же это социальное явление, да? Биле пикетли кегитинан тохар һәм бир төкүнө һәм бар. Хәп жетон көрөчүле бидер тимүккө тох сен тех пен барымы бу төкүттергә албынна ты җиңнән бәбиттен эре тутулукта. Онан сирактак һәм оны кирен бербет, онан сирактак болын ген туран биринчи мөктүбит.